هنزا تلويدين شو تعمل قيادات ونحكي أمامك ورش إشتنيح كورت بور إشليرك شدو هرتان ليبارد نزنا تاتا كشاشي كورت بو إشتباكم الله تيجي يحقها بو точно хуй штат с Москвы бехкан чена ишта сидло ел предположение охун хокча говорит дайвела говорит дайхан охчу шарт уг метр бу хокча ади горши ади дохчу короче херстеклен чаш 4-3 век до бог Москва бехкан ча на сегодняшний день بأكثر من الشاشبات تردو هذا هالستير كل سويو توميو إذا ما هيز إيكرا ديوخ كتير بلاخيو خدوها دشيو إشنا تردير إذا دشيو إيش إذا مروج Рубиниш, деши, цепочка, ряды до куча. Москва, Бехканец. Не то, что в России. Дунья, что Харсан разграбит, иной Харсан дорогой, наследник Аллах. Я царь хиля, что оба царь, что хилиш я цба Москва, Бехканец, арбо из Исметр. Что я хотел говорить, царь, его это арка якна. هربت دعواتنا إيش تبينش تشكوك تشغل شخصية دوسير إيش شد كي تحط لينيو إيش تحليه إيش تبينش يو إيش تحليه إيش تبينش كروتش إيش تعمل كلين يعتبر بيرو كلين يقر إيش целости и сохранности. Алхан кала.